Ode chocolate blueberry cha·na am·enga. Degimna ia moidade 200 gram ra·aha. Degimna adha chamos chongipao, cha ringgipa chamosba chongipao maibakode, baking powder-kode half chamos ra·enga. Degimna cocoa powder-ko chu·ongna gita ra·gen. Chocolate blueberry cake tarina am·enga. Cocoa powder-ko ge·gittam ra·enga, chamos 3. Ode cocoa powder, baking powder aro moidako name dake mix ka·eming moe ra·gen. Ia dakgipa chamos, plastic-ni chamoso chamos 3 ra·enga. Ode moidarangkode momanaha, da·ode butter-rangko ready ka·skagnok. Ia butter-ko 75 gram ra·aha, nikimna iako 25 ra·enga toko. Tokode bang·gija on·enga refine-kode, refine biba donggijagipako jakalo nambata. Ikode 90 gram ra·enga. Ode iko apsan mix ka·gen, beat ka·e ra·gen, dokonggonge ra·gen. Ode iako apsan dokonggonge ra·gen. Ode ia rikingo ma·bakgiparangko name dake mix ka·e dokonggongen. Maina ia rikingrango ja·manode dake donggen. Iako cream ong·a ong·jana kingking, spo spo jana kingking doke ra·gen, butter-ming chiniko. Ode ong·aijok, do·chiko rongsani ja·man rongsa dakemna skatgen. Do·chi ronggni jakkalenga. Ode ong·aijok, ode ino vanilla essence-ko on·atenga. Vanilla essence-kode bang·gija jakkalenga. Ode ong·aijok gimikan. Ode ino moida mogiminko brine ra·angskagenok. Apsan gimikko brin gopatagen. Ia dudkora 25 ml jakkalenga. Dudkoba apsan skatenga. Ode mix ka·atagenok. Ka·sine mix ka·gen. Ode ong·aijok, ia mold-o donatagenok ode. Adha kg cake tarienga, nikimna ia 6 inch-ni mold-o bake ka·gen cake-kode. Ode bake ka·na ready ka·atagenok. Ode ong·aijok, ode bake ka·na ready ong·ainok. Oven-kode preheat ka·manaha, ode bake ka·atagenok. Bake ka·mantoko mesoatainok. Ode minaiaha, de·onatagenok. Ong·aijok cake-de, ode iko ka·sina gita donanggen. Ode icing ka·na gita ready ka·angskagenok. Ia ka·sina gita. Ka·sinaiaha, iko ratatagenok. Namen ka·sinaijok. Iko ge·gittam dakemna rate ra·gen. Anga fresh blueberry dongjanimin crush-ko jakkalenga. Similatna gita ino crush-ko on·atenga. Sugar syrup-ni pal iko jakkalgen. Similatna gita ino ba·an blueberry-ko on·atenga on·tisa. Colour-ba silgen aro toaba toa. Blueberry crush-ko mix ka·atenga. Chocolate blueberry bilongen toa. Ia ong·aigenok. Ode, cake-ko tarina a·bachengatagenok. Bilongen simila nike blueberry crush-ko icing-o jakkalo. Tariatagenok. Simple ong·e tarienga noko cha·nasa. Angni abini depante ang re·baa, bisongni angni su·giparangna tarienga. Songen altua, da·o anga ino kosako bibal tariatgen. Tariatainok ia nojolchi. Ong·aijok da·ode. Set ong·na donanggnok, set ong·manjoko mesokataigenok, rate mingna mesokataigenok. Ning·achi mai rokom. Toama toja, cha·emna aganataigenok. Set ong·manaha, ratataigenok. Ning·achi, niataigenok. Sla bilongen. Chocolate. Re cha·atainok. Bilongen soft ong·a cake-de. Bilongen toaha. Chocolate blueberry bilongen toa. Sabarang cha·kuja ong·ode cha·e nibo. Cha·giparangde ma·sigen, toama toja. Bilongen cha·nade tojok. Try ka·e nibo recipe-ko. Ning·achini. Iansan da·alni video-de. Nisenggipa sakantikon mitela.